kw'o mwendonĩ wa saa 1, na ĩndĩ vala tũkũmbanĩsye maũndũ me kĩvathũkany'o kuma Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Na lilikana, ĩtina wa kũsomea maũvoo, nĩtũkwĩtha twĩkala nthĩ na mũeni ũla twĩkwĩtha twĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩ kenda tũtwaĩsye ũneenany'a witũ ũla tũtwaĩasya kĩla mũthenyanĩ wa katatũ. Ĩndĩ twambe ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na ala manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke Mosop Nandi kũvoyewa ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe kumw'a Kwalenĩ kũya Matũngũlũ, asyai maikũlw'a masũvĩe syana. Aingĩ kwĩyumĩlya ngomenĩ Kitui kwosa ivandĩ meandĩkĩthye ta akũni ma kula ũsakũani ũthengee. Na minista wa kĩsomo kũkũlya vethĩwe moalyũku kwa ilimanyĩsyo nene sya silikalĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Stephen Mwema, nĩ na Sharon Ndinda ũsomea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Twambĩĩsye, ene nthĩ vamwe na maovisa ma Mũsalaba Mũtune kũya Matũngũlũ nĩmatetheanĩsye kumya mwĩĩ wa mũndũũme ũmwe ũla ũnalikile yĩimanĩ ya Kwale kĩsionĩ kya Kalie mũthenyanĩ wa ĩyoo. MCA wa kĩsio kĩĩ Raphael Nzaulaki aineena kĩsionĩ kĩĩ nĩwakany'a ene nthĩ kũlika kũla kwĩ na mĩisyo ya kĩw'ũ, na mũno ĩvindanĩ ya mbua. O ta ũu, aililikany'a asyai kũendeea kũsyaĩĩsya mĩendele ya syana nini nĩ kwĩsũvĩana na mbanga. Mwĩĩ wa mũtũtia nĩwooswa nĩ maovisa ma volisi watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ kĩsionĩ kya Ngũlũnĩ. Boniface. Ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ maelesya ũndũ mekumbĩlwe nĩ ĩvinda yũmũ kuma mũthenyanĩ wa ĩyoo maimantha ũmwe woo e kĩw'ũnĩ na kũlesa ũmũkwata, vala kĩthito kyoo kyasyaa matunda masaanĩ ma kĩoko ũmũnthĩ ĩtina wa kũtetheanĩsya maovisa angĩ kumya mwĩĩ ũũ. Ĩyoo mwana ũsu nĩmwanthie kuma nauma mũũndanĩ mpaka saa 12 na namamona na kw'oko matu na nai nenũka na nũĩ namona ĩla viki yakwa. Na ninyie mũvundĩtye we, naĩ vundi mũseo wakwa wa Kwale, ndiĩ nĩ mũeka. Kuma ĩyoo saa 7 ve mwanake ũlikile kĩw'ũnĩ wa myaka 40 ũu, etawa Philip Mũtĩsya wa Makenzi. Na nĩngumya ũkany'o mũvyũ kwa atũi, kwa andũ ala mathengee silanga, masisye syana syoo na andũ aima meũthaũkĩa isilanga, mevetange silanganĩ vyũ, nũndũ nitũeteie mathĩna. Ũsu nĩ thĩna mũnene mũno ũla wũkie kĩsionĩ. Na kĩla mũndũ weethĩa yu ta ĩyoo tũtindie vaa, ũmũnthĩ twĩ vo, weethĩa economy yĩtheeie mũno nũndũ wa andũ, vai mũndũ ũnaĩ mũũndanĩ. Ene nthĩ maikanyw'a kũeka ũthengea kũla kwĩ kĩw'ũ, na mũno ĩvindanĩ ya mbua, na kũĩkĩĩthya kana masilanga ala me isionĩ syoo nĩmethĩwa me ũtethyo ate ũti wasyo. Na tũmũmanthie kuma ĩyoo, twavikie nginya kwakya kũũ kwa ũmũnthĩ. Tũtũtũnga mũvea Bwana Joseph Kĩvindua kuma Mũtalia, ũla watũtetheesya kumya mwĩĩ ũsu wa mwanake ũsu wa Philip. Na ĩndĩ twĩ vu nĩenda kwasya kana kumya ũkũlyo mũno kwa ene nthĩ. Twĩenda kwasya silanga nĩ sitũ, na nithyĩ twĩnzaa, twĩ na vata nasyo, itũnenge kĩw'ũ kya matumizi ma mĩũndanĩ na ma mĩsyĩ. Na pia silanga isu syĩ na ũseo ũsu wingĩvĩte ũu, bado silanga syĩthĩawa na mũisyo, ambapo nũthũku. Nĩenda kumya ũkũlyo kwa ene nthĩ makwa. Nĩmee twĩ na silanga mbingĩ, na ingĩ syĩ katĩkatĩ wa mĩsyĩ yitũ. Lakini nĩkũlya twĩthe twĩsũvĩane na kũlika kĩw'ũnĩ. Ũũ nĩ mũndũ mũima. Na mũndũ etha kweli nĩwĩsĩ ndesene na kĩw'ũ nesa, tũvũe ngũĩ na kĩw'ũ kya kalaĩnĩ, tumane na kĩw'ũ kya masilanganĩ. O ta ũu, namo asyai maikũlw'a kũnĩkĩla mũno matambya na mĩendele ya syana nini ila itonya ũlika kũndũ kwĩ mũisyo, ta kũu kwĩ na siw'ũ mbũsĩnĩ, katĩ wa kũndũ kũngĩ. Na bado ĩvo ngũkũlya asyai ndyasya, nũndũ mbua yingĩvie na siw'ũ nĩ mbingĩ, o na eka ii sya silanga. Na ti asyai wĩthĩwe wĩ mũsyai wa kana, o na ethĩwa wĩ mũtũi na wona syana siendete vandũ vavw'aa ta ve silanga kana wĩsĩ ve kĩw'ũ, tũngĩthya syana isu. Syana ikelelw'e, syana no syana. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩkwatya ũtao ũsu nũkwatĩwa nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwasiĩa mĩisyo kũlilikany'a, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũsomea kwĩsĩla 23915 na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Twĩsonga na mbee na maũvoo ma kyeva, mboya sya kũvoya mĩĩ ya akw'ũ ya ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke kĩsionĩ kya Mosop, kauntinĩ ya Nandi, nĩsyatwaiwa kanisanĩ wa The African Gospel Church, Karen, kauntinĩ ya Ilovi. Ĩtu ya kyeva ĩyĩkũmbĩla mboya ii, andũ ma mĩsyĩ ya atũtia mayĩelesya ũseo wa endwa moo ĩla manaĩ thayũ. Ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, aikathĩĩwa kwa mũũngamo wake wa kũtetea aki sya mwene nthĩ na ũthũkũmi mũseo ĩla ũnaĩ thayũ. Mboya ii nĩsyĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o mevo, ayumbe, maseneta, mangavana na mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki katĩ wa atongoi angĩ. Mwaka mweũ nĩevikĩte na yu nũkũtũelesya. Ĩtu ya kyeva nĩyekũmbĩla kyathĩ kya mboya sya kũvoyea mĩĩ ya andũ thanthatũ ala manatiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya ndeke ĩla ĩnakĩtĩkie kĩsionĩ kya Mosop, kauntinĩ ya Nandi, ũtukũ 28 mweinĩ wa kelĩ. Mĩĩ ĩno wĩ vo wa ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Emurua Dikirr, Johana Ng'eno, ĩivikw'a kanisanĩ wa The African Gospel Church, Karen, kauntinĩ ya Ilovi, na vala makathĩĩwa ta ngũmbaũ sineyumĩtye kũthũkũma nthĩ ya Kenya na ngoo ĩmwe. In their eyes, you were a hero. In mine, you were a gentle, devoted father with the biggest heart. You were my beginning, was still new and pure. Losing you feels like losing the music of my youth, the laughter, the dreams, the simplicity of believing we had endless time. So, Nick was just a young and ambitious person, graduated recently from Maseno University, and we are so saddened by his loss. Your resilience has been unmatched. Your dedication to serve the people was left. I saw in you a steady spirit and heart willing to serve others. You listened, you learned, and you carried yourself with respect. Atongoi kĩvathũkany'o itongoew'e nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki mũkathĩa mũyumbe ũũ Johana Ng'eno kwa kwĩthĩwa e ngũmbaũ ya kũmathũkũma ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake na mũũngamo wake wa kũtetea mavata moo. I think that we did well together with Mheshimiwa Ng'eno, and I must acknowledge the members of parliament who are here, was the fight for the creative economy and artists. It didn't start recently, it started back in the 11th parliament. That fight for artists and the creative economy, which is a true frontier for our economy, must continue. And it's sad that he lost his life in that fight. Rate him. There are many things we agreed with. There are things that we didn't agree together. But in principle, we agreed on the things that he stood for. We perhaps sometimes only differed in the approach of how to get what he wanted. But nonetheless, we remained good friends. We needed a man like Ng'eno to be able to shepherd us through the housing levy debacle of 2023-2024. Kindiki aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwathana kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩkwatĩlĩĩla mĩsyĩ ya endwa asu ala manatiiwe nĩ thayũ kavindanĩ kau ĩtetea ndũũ ya mũtũtia Ng'eno na President William Ruto. For all those six families, I have listened to the various requests for support beyond the immediate support. The request by my brother Patrick on Mwalimu, because we have another qualified person from the same family. I want to undertake on behalf of government that it is going to be done as requested. We were doing some event for 20 churches, and he came and he told me in front of the people, "Mr. Deputy President, if you want to succeed, you must stand behind President Ruto and support him to deliver for Kenya." So if anybody had any doubt that the late Johana Ng'eno was a friend, supporter of the president, that doubt should be removed today through the witness statement that I am providing before this congregation. Kyathĩ kya kũmumasya mũyũmbe ũũ Joanna Ng'eno kĩkatwaĩw'a matukũ 6 mweinĩ ũũ wa katatũ kaũndĩnĩ ya Narok. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Na ĩndĩ mathyũmũe na mũuo. Tũsonga na mbee, andũ aingĩ nĩmeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkĩthya wa ivandĩ ĩla yatwaiwe kũũya Ngomeni kaũntĩnĩ ya Kitui, ĩtina wa kĩsio kĩu kũkũsĩa ũnyivu wa andũ ala mekwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kumana namo kwĩthĩwa mate na ivandĩ. Ĩseso yĩĩ yu nĩyĩkũendeea kũĩkĩĩthya kana ala mavikĩtye myaka ĩndĩ mate na ivandĩ nĩmaikwata meyandĩkĩthye ta akũni ma kula nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwakanĩ tũendete. Onesmus. Ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũla ũte na ivandĩ kũya Mĩta Mĩsyĩ ĩla ĩ wodinĩ ya Ngomeni Mwingi ya ĩũlũ nĩwe weeyumĩlya nthĩnĩ wa ĩseso ya kũandĩkĩthya akũni ma kura vamwe na kusũsya ivandĩ. Ĩseso ĩla yĩkwetwe mbau nĩ MCA mwoloote ungu wa kyama kya Wiper Mwandũ Rose Kasyoka Kathoka, ũla waweta kana ĩlengete kũandĩkĩthya akũni ma kula, ĩndĩ ene nthĩ ala mate na ivandĩ nĩmo maingĩva mũno na kusũsya ivandĩ. Rose nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nũkwendeesya nũndũ ene nthĩ ĩngĩ meiweta kana mĩendo mĩasa ya vakuvĩ kĩlomita 14 nĩyo ĩtumĩtw'e matũsũsya ivandĩ kuma kũya Ngomano kũka vaa Mĩta Mĩsyĩ. Iweta kana kĩĩ nĩkyo kyothothete ene nthĩ ĩngĩ kũlea kwĩthĩa mate na ivandĩ isionĩ isu. Twĩ na ĩseso ya kwosethya kura na kwosethya ivandĩ, but challenge ĩla twoona nene, andũ ma kũũ Mĩta Mĩsyĩ kana Ngomeni mai na ivandĩ. Kwoou, o na turn up ĩla yĩ vo yoka nene nĩ andũ ala me na ivandĩ na ala me na kura nĩ mwanini. Kwoou nyie nĩthuthya andũ maitũ ma Mwingi North ala mate ivandĩ, please, mwose mwanya wenyu mũthi vaya Kyuso, mũi mũkose ivandĩ. Silikalĩ nayo nĩyakũlw'a kũthengeesya ituo sya kũnengane kura na kusũsya ivandĩ vakuvĩ na ene nthĩ, vala ũtalo mũnene ũte na ivandĩ no yĩsa kwĩkony'a na ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Ĩla tũũsyoka ĩngĩ tũtangaase ĩseso ta ĩno ya kwosa ivandĩ, mumĩle, mũke mwose ivandĩ, na ala mwĩ na ivandĩ mũke mwose kura, ala mũte na kura. Nũndũ wa kwĩthĩa ethĩwa tũkwenda ũvandilisha maisha ma nthĩ yaitũ ya Kenya, no nginya wĩthĩe wĩ na kĩvandĩ na ũkwĩthĩa wĩ na kura. Kwoou twĩkũlya ene nthĩ ĩla ĩvinda ĩngĩ tũũtangaasa, wĩthĩle nĩmeeyumĩlya na mooka maendeea na kwĩyandĩkĩthya ivandĩ nĩ kana wĩthĩe nĩmeyandĩka ta makũni ma kula. Aa nĩmo ma ene nthĩ na ala meusũsya ivandĩ syoo methuthya ene nthĩ ala angĩ kwosa ĩvuso yĩĩ kwa ũito mũnene na kũĩkĩĩthya nĩmeyũmbany'a kwondũ wa ũnyuvani mũnene ũla ũkĩte. Nĩ kwĩthĩa ũtongoi ũla tũkwenda ĩvinda yĩno, o na twalea mũndũ na kanyw'a kana tũmũlee na mĩtandao, tũte na kura, kĩu kĩitũtonyethya. Kwoou nzĩa ĩla nzeo vyũ kũlea mũndũ nĩ kũka ũmũlea na kura ila tũkwĩthĩwa twĩ nasyo 2027, mwaka ũũ tũkĩte wa ũnyuvani mũnene. Ũu no tũkũlasya ĩseso yĩu ũkethĩa no ĩtũngĩlĩlwe ĩngĩ, na ĩũtheesya o ta kũla kũkwĩtawa Ngomano Tumana, nũndũ ve na andũ me na kĩlomita around 10 na kĩndũ kuma vu kũka kũu, na no ĩvinda ya mbua. Kwoou ũkethĩa no tũkũlya ĩseso yĩu ũkethĩa no ĩkyokeleele ĩngĩ na twatheangangĩsya kwĩthĩa nũndũ wa vata kũu. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩsonga na mbee tũlike maũndũnĩ ma kĩsomo. Minista wa kĩsomo Julius Ogamba easya kana ve na vata mũnene wa moalyũku nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya ĩũlũ sya silikalĩ kana public universities kũĩkĩĩthya kana nĩsyasangĩa vanene nthĩnĩ wa mwĩana wa nthĩ ya Kenya na nthĩ syonthe kwa vamwe. Aineenea ũmbanonĩ wa anini ma atongoi ma yunivasĩtĩ sya silikalĩ kana vice chancellors, Ogamba easya kana imanyĩsyo ii nĩsyaĩlĩte kwĩana kũvikĩĩa iwango sya nthĩ syonthe na kũtetheesya kũvikĩwa kwa ngolu sya Kenya. Angelina. Nĩna ĩkomanonĩ ya ma vice chancellor ma imanyĩsyo nene, minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Julius Ogamba nĩwathingĩlĩĩla vata wa imanyĩsyo sya ĩũlũ kũĩkĩĩthya nĩmavikĩie iwango sya masomo ma nthĩ sya nza, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'e vaa nthĩ ya Kenya. Universities are pillars of national development, engines of innovation, incubators of leadership, and custodians of knowledge, and the trajectory of our universities, therefore, directly influences the trajectory of our nation. As a government, we are implementing comprehensive reforms to ensure that higher education remains sustainable, that it remains accountable, inclusive, and globally competitive. Ogamba ĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũtalatala wa kĩsomo kya imanyĩsyo nene kũkwatĩĩa na kũĩkĩĩthya nĩwaendany'a na mũtalatala wa CBE kwa kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata ũtũĩka mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o. The implementation of the competency-based education and the ongoing curriculum reforms represents a fundamental shift towards learner-centered, skills-oriented higher education that aligns academic programs with industry and national development priorities. Universities are expected to redesign curricula to emphasize practical competencies, innovation, critical thinking, and problem solving while strengthening industry linkages, experiential learning, and assessment frameworks that measure demonstrable skills and outcomes. Ĩngĩ, minista ũũ nĩwawete kana imanyĩsyo nene nĩsyo mwambĩĩsyo wa maũndũ ma tekinolongyi. Ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o awete kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo nĩĩvanĩte kũkwata mbau imanyĩsyo nene. Digital transformation is another defining pillar of reform in our universities. Integrated management systems, virtual learning platforms, cybersecurity architecture, artificial intelligence applications, and data-driven decision-making tools must be embedded within our institutional strategies. Technology is no longer supplementary. It is foundational and fundamental. Equally critical is the alignment of academic programs with the labor market demands and national priorities. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Angelina Mose metũnenga mwanya twĩsembe ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Endeea kũneenany'a naitũ, ũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala nĩendee na kũũsomea nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twathi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte oyu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩ na tablet sianĩĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩ na swimming pool, na twĩ na mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩ na iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa katatũ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe, Ngomo Plaza, katĩkatĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Bwana Ekana Booking Office, Wakatano matukũ 6 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na Wathanthatũ matukũ 7 twĩ Kambũ ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya maũndũ ma ũtũĩka wa matukũ aa wa artificial intelligence nĩmo methĩwa maingĩ ĩseseonĩ ya mawonany'o ma science kũya Makueni, Kenya Science and Engineering Fair, ĩla yatwaiwe kũya sukulunĩ wa Kaloleni Boys ũla wĩthĩawa kaũntĩnĩ ya Makueni. Amanyĩw'a 1440 nĩmoonanie maũtũĩka moo nthĩnĩ wa maũndũ me kĩvathũkany'o ta ũsũvĩi wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi, na ũalyũku wa nzeve. Imwana sya Makueni Boys syonanie mũtambo wa robot ũtonya kumya ndawa store kũitwaa sivitalĩ. Mũlei Mũlinge. Nĩ kakalĩ kaa ka robot kala kena ũtonyi wa kũkoloa mĩio, kwĩvakĩa na kũkua kũtwaa vala ĩkwendeka, kala kaseũvĩtw'e nĩ amanyĩw'a ma sukulu wa Makueni Boys na kethĩwa kaisindanĩthw'a mawonany'onĩ aa. Categories, automation and mission-based robotics. So this year, the mission was to pick medical supplies from the factory and deliver it to the hospital. But there's an obstacle along the way which you must integrate the ultrasonic sensors. This is the ultrasonic sensor. So this one is for detecting the obstacle on the road. So it must evade the obstacle through this one and transport it safely to the hospital. We are aiming at removing that tiresome work and any frauds. You know, there are some people who can fraud any things. They can take your things and then they go and exchange them. So our robot will replace that work. It will reduce losses and it will work efficiently because we'll be knowing the goods are being taken to this point and to this point. Any other road that is bad, we'll be able to know and we'll be able to code it efficiently so that you can know the best way to take in our robot. Vala navo amanyĩw'a ma sukulu ũũ mwana wa Kaloleni Boys mekwonany'a mashini maseũvĩtye ya kũthesya nzeve mawonany'o aa me katĩ wa angĩ 31 ala sukulu ũũ kwĩthĩwa isindanĩthya mawonany'onĩ aa, o tondũ mwalimũ mũnene wa sukulu wa Kaloleni Boys Francis Ndimũ ũkũtũelesya. We are hosting this year's event. We are participating. We have about 32 items being presented this year. We have gone up to national level, and this year we are looking forward also to going back to the nationals. Mawonany'o aa mavingwa nĩ director wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Makueni, Lydia Mutegi, ũla wakathĩĩa masomo ma saenzi ayasya mena ũsũngĩo mwĩthĩanu wa mathĩna maingĩ ala mekumbĩlĩte nthĩ ya Kenya. As we move now to the new world of technology, we encourage our learners to be more innovative, to be creative, and also to give problem solvers. They be problem solvers in our society. And as they leave our senior school and join the colleges, they will fit well in our society. It is the first time that we are having the junior secondary school joining in KESEF. We also have about 400 teachers who are here, those who have been judging, I mean, preparing the students at school and the judges. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa imwana wa Kaloleni Boys Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ mũvea Mũlei. Tũthi kwa Aneti, andũ elĩ nĩmavikw'a kotinĩ wa Thika kumana namo kwĩthĩwa me esilĩlw'a ma ũng'ei wa mota, vala yu mũvea wa ũsesei ũendee kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya kana ũng'ei ũũ wa mota nĩwathela. Aa elĩ mewetekana ta mooyie mota ii matukũ 23 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, vala maleana na ĩkoani yĩĩ na mũsili wa makoani wa amalekya kwa bondi ya silingi 200,000, vamwe na mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana ilovi ya selesele silingi 200,000. Ĩkoani yĩkawetwa yĩngĩ matukũ 10 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ. Anet. Andũ elĩ nĩmathakw'a kotinĩ wa Thika maikonanw'a na mavĩtyo ma kũya mota. Kavinda kaa maovisa ma ũseseei matwaĩsye mĩsako mĩvyũ ya kũmina ũng'ei wa mota kĩsionĩ kĩĩ. Aa elĩ nĩ Lee Jemutai na Cecil Kiplimo mewetekana ta moyie mota ii kuma kwa kambuni wa Watu Credit Limited kĩsionĩ kya Makongeni ĩla yĩ Thika ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kiambu. Kwĩ matukũ 23 mwei wa kelĩ mwaka ũũ wa 2026, na vala meekĩiwe mbĩnĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ. MGV 997B, make worth Kenya shillings 184,470, the property of Watu Credit Limited. Mavikĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani Fredrick Koome nĩmaleana na mavĩtyo aa na kũlekw'a kwa mbondi ya silingi 200,000 na mũũngamĩi wa kĩwango ta kĩu kana mbesa selesele silingi 200,000 kĩla ũmwe. Mmepewa kila mtu mmoja wenu bond ya 200,000, hiyo ni ile mnatafuta mtu ambaye ako na title ama logbook. Kama sio hivyo, unalipa cash bail 200,000, na mtapewa stakabadhi. Ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa ĩngĩ matukũ 10 mwei wa kana mwaka wa 2026, na yĩithukĩĩw'a matukũ 30 mwei wa thanthatũ mwaka ũũ wa 2026. Kesi yenu itasikizwa koti namba 4 tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu. Mtaitika tarehe 10 mwezi wa 4. Ndilivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo. Ũkunĩkĩli wa matũ ma syana wĩonany'a kana asyai aingĩ mayĩsĩ kũsũvĩa matũ ma syana syoo, na yu syĩthĩĩtwe na matũ me na makonakoni maingĩ, kĩndũ kĩla kĩsangĩĩte syana kwĩthĩwa na mathĩna ma kwĩw'a. Kĩĩ kĩkĩkie ĩvindanĩ yĩla silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ikundi ya Global Foundation for Children with Hearing Loss na ĩla ya Kenya Connect makwatanie kũete masini ya kũkunĩkĩla matũ sivitalĩnĩ wa Wamunyu Level 3, kĩndũ kĩla kĩolete asyai mũkuo wa kũthi vaasa kũmantha ũiiti ũũ. Dan. Na James Musyoka na Paige Stringer nĩ kana syana mbingĩ syĩthĩĩtwe syĩthĩnw'a nĩ thĩna wa kwĩw'a na matũ kũsũanĩa kĩkũũ, vala yu makũlya asyai methĩwe mayumĩlya syana isu tene kwĩkwa ithimi ila syaĩlĩte na kũthambw'a matũ masivitalĩnĩ me kĩvathũkany'o, maiweta kana walany'o ũla wambĩĩiw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na ngwatanĩo isu ilĩ yĩvo Kenya Connect nũkwĩthwa nũtetheesya vanene syana kuma isionĩ sya ndũanĩ. Through our partnership with Kenya Connect and with the Machakos County Level 5 Referral Hospital in the greater county, we are really trying to raise awareness about the importance of early identification and early intervention, because hearing loss really affects child development. We know from research that all children develop speech and language in those first 3 years of life. So things like earwax, things like middle ear infection, or permanent hearing loss, all of these have a negative impact on a child's development. So my appeal is for everyone to go for screening or visit a ENT doctor or specialist for the health of your ears. As we celebrate World Hearing Day, I think it's very critical that we could have a policy in place where all children born are screened for hearing loss. Nĩ ũneeni ũla waenanie na wa amwe ma asyai ala matetheka ungu wa walany'o, na David Musau, ũla nake nĩ ndakĩtalĩ kuma sivitalĩ wa Machakos Level 5. Ile wakati, ile kitu ingine tunaweza ambia wazazi ni kwamba uchafu yoyote iko kwa masikio, haufai kuingiza kitu chochote kwa masikio ya mtoto. Ikuwe ni earbud, ikuwe ni nini, hatufai. Mtoto unapanguza tu huku nje, na kama ni uchafu unaona pale ndani, unaletea daktari, anaweza kuangalia. Na pia ile uchafu inakuwaga kwa masikio yenye unaona, hiyo kwa masikio ni dawa kwa masikio. Inazuia wadudu kuingia kwa masikio, so kwa wakati mwingi haifai kutolewa. Kitambo hakuweza kusikia vizuri. Nilikuwa namuita, haitiki, saa zingine tu ananiangalia. Nilikuwa nadhania kuwa mtoto tu anajifanya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Wamunyu Mwala, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũthi ũthyũmũonĩ, twaendete ũthyũmũonĩ kwĩsĩla 23915 na kwĩonenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala nende na kũsomea wa mbee Mũtongoi TV. Andũ mesũvĩane na kĩw'ũ nĩ Martin kuma Ũtangwa Ũtwinĩ. Nĩ mũvea na ndaĩa nĩw'o andũ mesũvĩane na kĩw'ũ. Tũthi ũthyũmũonĩ nĩtũsyokethya na maũvoo ma sport wĩ nake mũndũ wĩ Rockefeller Mũtũa. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle kwamba kũmanya wĩthi kũtea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye o mũũnda nesa ũkesĩla kĩw'ũ vau ũngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩna incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya, nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa, kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte tũindo tũini, no kĩthwe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Wasya wa Mũĩmi, kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2 sya mawĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Wikendi ũte mathaũ ti wikendi, na yu nĩ kana kwaĩlya wikendi waku kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 8 mbaka saa 11 sya mawĩoo. Tĩkĩthĩa tũikũetea maripoti onthe ma mathaũ, kwambĩlĩlya mũvĩla wa maaũ, volleyball, mathaũ ma ũsemba, rugby, katĩ wa mathaũ angĩ. Tũkasyoka tũkaneenany'a na makocha ma mathaũ kĩvathũkany'o, twĩkale na athaũki, o na nginya mashambiki me na mwanya wa kũnengane mawoni moo ũndũ mathaũ mesĩte kwĩkala. Nĩ Mũtongoi Kĩwanzanĩ, kwambĩlĩlya saa 8 mũthenya mbaka saa 11 sya mawĩoo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũkya ndũminawa nĩ kwĩsilya kw'oka, ĩndĩ ũkeka kĩu wĩsilasya wĩanĩ kwaku, ndũema kũtaanĩsya na thĩna na kwaĩlya mĩkalĩle yaku. Silingi wa mũmanthi wĩ vata, naw'o wonekaa kwĩsĩla ũmanthinĩ. Kĩlungu nĩ Tũthũkũme, Tũthũkũme. Kĩla kyũkaa kwaku kĩla wa kwambĩlĩlya nginya Wakatano, mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ kũvikĩa mwendonĩ wa saa 8 sya mũthenya. Vaa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyavaitũ ũitwe. We nĩwĩsĩ kana ũtũmĩi wa ndawa kwa ĩvinda yĩasa kana overtreatment nĩ mũisyo kwa mwĩĩ waku? Yu nĩtũvingũke metho na tũilea kũlikya mĩĩ yitũ mathĩnanĩ ala matonya kũtuma amwe maitũ masya thayũ. Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Kitusawa, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kwĩĩta tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ makatheũkye. Na ĩndĩ kĩtuminĩ kĩu, wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa katatũ, tũketha tũiitya kĩkima Mbooni, vau Principal Guest House. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0757 590 590, kana 0727 994 992. Namba ii nĩ 0757 590 590, kana 0727 994 992. Ndũketĩkĩle kyalya kĩkũũmĩsye, nũndũ Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũthaũki o na wĩva wĩ na wendi wa kwĩka nesa nthĩnĩ wa ĩthaũ o na yĩva nĩwaĩle ĩvetangana na yĩsilya ya ũtũmĩi wa ndawa sya kwongela malenyũ vinya. Vinya wa kĩnengo wĩ ũtonyinĩ wa mũndũ mwene, na ũtũmĩi wa ndawa sya kwongela malenyũ vinya ũsu nĩ wonzu wa mesilya na ũlulutĩku wa kĩnengo. Kwongela malenyũ vinya no kũthothea ndoto yaku we mũthaũki kũvyaĩwa ĩtheka nĩ mĩvĩa ĩla yĩ na ũtonyi wa kĩ-mĩao kwĩka ũu. We mũthaũki, eka vyũ. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũkethya na ndaũthokya nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtua. Ta kĩthĩo, tũkatine o vanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala yu nĩ ũvuũkyo kwa ndifenda wa timu ya Harambee Stars, Rooney Onyango, ĩtina wa mũungu ũla ũnakũnĩtwe ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa sya kwongela malenyũ vinya kũvetangwa kwa ĩvinda. Mwandĩki witũ Falmata Kathale Kĩmanzi nũtũmbanĩsye ĩ livoti. Nĩ ũvuũkyo kwa ndivenda wa timu ya Harambee Stars, Rooney Onyango, ĩtina wa kũvetangwa mũungu ũla ũnakũniwe nĩ nzama ĩla ĩkũkitana na ndawa sya kũmila vaa nthĩ ya Kenya, ADAK. Kwĩ matukũ 28 ma mwei wa kelĩ mwakanĩ ũũ, mũthaũki ũsu kĩsinga Rooney Onyango nũnakũniwe mũungu kũthaũkĩa nthĩ ya Kenya kana kĩlavu kyake, ĩtina wake kũkonanw'a na ũtũmĩi wa ndawa sya kwongela malenyũ vinya. Kĩu kĩũkaa ĩtina wa mũthaũki ũsu kũlea kũnengane ithimo syake ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa isu sya kwongela malenyũ vinya kwa mĩvĩa ya ũkunĩkĩli maũndũnĩ asu. Yu Rooney Onyango eethĩwa atonya kũlika kambinĩ ya timu ya Harambee Stars na ĩngĩ kũthaũka mathaũ ma Stars kwĩanana na kalenda ka FIFA. Onyango aendeea na kũthaũka kũvikĩa ũtwi wa mũungu wake yĩla wĩumwa. Nĩ livoti ya Mũtongoi mathaũnĩ, nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Ũsu etawa Falmata Kathale Kĩmanzi.